Hanesan modo musan simu nutrisaun husi rai durante loron 1000 dahuluk, nune'e hahú husi nurak to'o tinan 2, importante tebes ba saúde labarik no inan nian. Ida-ne'e hanesan regra fundamentál natureza nian, ne'ebé mak ita iha no ba saida mak ita han. Hanesan ai-horis atu sai boot no dezenvolve, ita presiza hahán ho nutrisaun oioin. Ha'u-nia naran Carlota Freitas, ha'u servisu iha TDA. Ha'u-nia naran Cristina Ximenes, ha'u idade 20 anos, no ha'u agora eskola iha UNTL, Faculdade de Medicina. Dala ruma sira preokupadu tebetebes ho sira-nia atividade, bas loroloron nian sira sei la iha tempu ba te'in. Maibé, ha'u fó sujestaun sei di'ak liu uza ita-nia produtu lokál ba ai-han loroloron nian. Tanba ida-ne'e saudavel tebetebes ba ita-nia an. Iha eskola UNTL nian, ha'u sente atu hetan hahán ne'ebé saudavel ne'e mínimu tebes, tanba maioria sira hahán ne'e sira sona, no ha'u sente mina ne'ebé kontein hahán ne'e la saudavel ba isin. Ya. Bainhira ita konsumu hahán saudavel, ita mós bele moris kontente. Loron 1000 primeiru to'o labarik tinan 2 importante tebes ba moris ida ne'ebé saudavel no fó susubeen inan nian esensiál hodi prevene tipu malnutrisaun hotu. Ai-han saida de'it mak ita han, sei reflete fila fali ba saúde ita hotu nian. Wainhira ita sosa no konsume produtu lokál ne'ebé fresku, ita kontribui hodi harii ekonomia Timor-Leste ida ne'ebé forte no sustentável. Our actions are our future. Healthy diet for a zero hunger world.